بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهن ذكرانا وإناثا، ويجعل من يشاء عقيما، إنه عليم قدير. Alla tiganden palle, annabi ɲimme maxa sallen palle, sallallahu alayhi wa sallam. Ndanke taxe kundu, taxe yani n ga da kebe sugandi, na karindi sunxaso ke moxo sirondu ku ho lagarintonŋa. Na ke taxe jonko i xirixiri yaxe maxa, ndo kubenu gani hore bane lemmunŋa, adi ndo kubenu gani ji bane lemmunŋa, ado ndo kubenu ga xam, indi gani xam bane lemmu. Purunna o jonkoyya kebe, o suga farata noxondi annabi ɲimmenŋa, sallallahu alayhi wa sallam. A ga ma giri, a ga o harati fo ke, a ga mun nafantaxun koynoyi. Biranbenŋa kamanninŋa subhanahu wa ta'ala, ay mega sage ni digamun joppati kempiya, hibe toxongani lenɲaxare. Woyri sunxaso ke di o ga katta kebe sasa, a nan gaba koren noxondi, i ga n gaba nan parati hibe xibaren noxondi, a batiyendi ma dinan xibarendi, kenni lenɲaxare ɲayi. Lenɲaxaren xani fo ɲa Allah subhanahu wa ta'ala, dimma be a ga joppana nanti, لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. I ti kamanin ga di digamen joppati, lenɲaxare ɲa ya ga ma joppati lenɲigo. Kenni baraki yayi lenkuttun kamma. Baraki muriyani fasanŋunta xoni lemmu benu garna halle. Ayi soninkon da jarabi gelle gannin xaso nan daga wara lenki. Sere wo sere su an care ta hanan ga da joppa lenɲaxare ɲayi. A nan gaba ke lenɲaxare sare ke wa ɲana barake lenkuttu sugarini ku lemmu kamma. I da jarabi, wallahi, kebe jarabe ke a ga ɲa sawabai soro o ga ma giri o di ga masalana dome. Ayi, awa sabatini Allah subhanahu wa ta'ala, hikma xore be ga dangani seren care ta hananga, a ga lenɲaxaren kitana gelli sare ta hananga, hikma xore, baraki muriye, fasanŋunta xo xore, lemmen kutte sugarini ken palle. Yo, xa an ga na daga ku kahunun noxondi, an ga ɲino ku ga harati kubenu dinan xibarendi, o ga harati kubenu dinan tuyendi, kubenu dinan ɲaxa muriyenga, kenni lenɲaxare ɲaye. Kena gelli huwayi, kirinŋintaxu xo xore, o gan xawanta na me ra wulla kamma, o gan xawanta na me soginda kamma. Ke sunxaso xori be garini kunde, an ga ɲini hadamaren men cuwa sumunu, xa an na ɲi seren po ga benta hammintaxu kitana ti lenɲaxarunda. Seren po ga benta hammintaxu kitani dangani, i ho yaxare be a ga maxa ka ke noxondi. An ga ɲi ɲaga banka be a do sumen taxa dimini, ma ga na ro yaxi kandi dimma be. Kille ba ɲani ho ga be dangani bonontaxu ho kille, hari ga na ro i ran taxa sunxaso timmante mi ragana i ga sumunu. Xoronan duroxotono kidun toxo do dubatte. Lenɲaxare Allah subhanahu wa ta'ala sere be ga na ɲa an ga tu soninkara xiri su i ra jarabi. Nanti sere su an ga da lenɲaxaren kita sare ta hanan noxo. Allah wa ken ɲana baraki lemme sugarini ken palle dinanta an na lenɲugon kita n care ta hanan noxondi. Wallahi al-azim inta bana. Inta bana wallahi al-azim. Nga kunene tin kaman toxo nga ke taxi kundu sasa fajirin palle. Na lenɲugon kita an care ta hana. Ke lenɲugo, a do na lenɲaxaren kita an care ta hananga, an ga ni xence meyi. Sere be ga da lenɲaxaren kita sare ta hananga, lemmu sugari ken palle, baraken na ken kama ɲaxallundi, nan xoto nda kebe sare ta hana ga da lenɲugon kita. Nan xoto kebe sare ta hana ga da lenɲugon kita. Inta bana Allah subhanahu wa ta'ala, hikma xori ɲani, a ga dabari na ken bugu lenɲaxaren noxondi. Boyra annabi ɲimmen ŋa sallallahu alayhi wa sallam nanti lenɲaxaren xorondana ŋa qiyaman kota ŋa i kidana kundoy. Sere be ga na ɲa ga fasanŋuntaxuntu. A da ko nanti qiyaman kota i kido lenɲaxaren xorondana na xo kundoy. Ken ɲa nciki, lenɲaxaren ga sere su maxa, a ri ɲaxarin pana, a ga sere su maxa, a sare hanan ga ɲa lenɲaxarin pana ɲayi, xa na korosi gelli nan ke digame do sasana xa. Duna su warini a ri lagaru benu ga ri lenyaxaru ku halle, i warini ken toxo mugu duna noxon di. A nan gaba, galiban, neyinde kamma i gabo yaxi kamma, sere su sare ta hana gara joppa lenyaxare ɲa yi. Lemme su gara halle wa ɲaana barakinta hoyi i halle. Hillandi xadi duna wari mun toxo mugu xadi. Nan xoto dinanta seren na leɲugo kita, leɲugo ke sare halle lemme su gari kenni, soro na le ken toxo mugu. Inta bana. Wallahi l'azim, ŋa kuni ni tin kaman toxo ŋa ke fajiri kundu sasa kundu. Ayi, lenyaxaru ku wa ni sababu ŋa qiyaman kota ŋa, i ga siki seren do imben naxa. Xisa wi maxa yiran kunne, naxa sobindi ti xisa ke yi. Hakki xada ŋa ni, o na wase kiriŋini, o na wase mungunu, bakore ɲaxaru maxa yi. Ken ni mani xa yi, sere ya ni, a ri yaqen da lenyaxaru naxa, lenyaxaru tumme a ra ke ɲa sara. I go ke yaqen da lenyaxaru tumme a sara. Ken da toro moxo siri ma ga tele katte yaxare ke yi. Nanti here su ga di, ke le noxo lagare be ga ri ni kundo. An nan katta da an ga leɲugo litini moxo su an ɲimme na kento. Here su ga di, nan maxa lenyaxare wara ga ri ni ke sare ta hanay. A ra ke digame wutu na ro yaxare ke toro ni dimma bi a ga ja a ga nuxunta o noxo. Nanti hajun na leɲugo ɲa, lenyaxare haju suntaxa ke maxa. An nan ke sare be ga ni kundo. Man da leɲugo leti mi ke yan pa maxa an da lemu nan daga noxoto. I go nga saxo a ga xenxe, a xusantaxa kuyi nanti xiyaman canko tan cigi. A ga saxuna xenxe a kuyi nanti xiyaman canko tan kiɲe. Alla daga ɲa xenxo ke di nanta ken telle yimbe ɲa di. Hinun kiti a kite ɲaxe nga bogu, a ke ɲa yimbe dunkonu daga ra ɲe. A ga tele jahannaba ka hanandi daga daga, malaikanu daga kiɲeno. A ri ɲaxarin pana be a ga da sara, ken ŋa sikki a do yimbe ke naxa. Ken ŋa tini malaikanu daga ni habantaro no iran kunde. Malaikanu la same a xibare di mi daga tele jahannaba ka hillandi ŋa. I ga tini wa sedde non xay lenyaxare ngiri nan cigi, a ti ayi, a ti habanta rora yite iran kunde. Malaikanu ngirino mi ga daga na katta sikkandi ŋa i da jahannaba kanu ku, i di tummi su yala, ko i di jahannaba ke dunni ɲeruway. I da jahannaba kanu ku tummi su yala. Ma ga toxo jahannaba ka sikkandi, jahannaba ka ɲerundi. Ken noxo di, i go ke boy da hay ken kuyu ɲa noxo, na xusantaxa giri ken xo noxo. A hawjante ke xenxo ke da, a xutati, "Allahumma ij'alha untha, Allahumma ij'alha untha." N kama ɲaxe ke nuxuntaxu ke be ga ni sasa, a noxo ke ɲa lenyaxare, maxa ɲa leɲugoy de. N kama ɲa lenyaxare, maxa ɲa leɲugoy. La ilaha illallah. Keni dunan xalle ɲa, i laxaran xalle me. A haga kuyiya, boyri kuyu ketta kuyun kane, a ra ɲa, a yaqen da lenyaxarun tumme a sara. Lenyaxaru ku tumme a lemu heti. Xa ga kuyi, a ken xawa telle jahannaba yi. Lenyaxaru ku, ku ɲan ciga do yimben naxa, a toxo jahannaba n kala gari mbane, a xosanta xa giri ken xo noxon di. A hawjante ngiro ken xo. A ga gilla do duwawu be ga giri ken ɲa nanti, "Allahumma ij'alha untha, Allahumma ij'alha untha." N kama ɲa lenyaxare, n kama ɲa lenyaxare, ɲaxen noxo ɲa lenyaxare. Ke sondon buna ko ho xore, ke wa soninka yigo maxa burburu. Ke wa soninka yigo maxa buru. Lenyaxare, wallahi, o harati haqundi koy. I ga ni kubenu ga ni sababu ŋa i ga hinne no. Lenyaxare nga sere su maxa kama ŋa tu. Sere be ga hinne na ŋa lemundi ken ni lenyaxare ɲa. Sere be ga n tampiye tu ken ni lenyaxare ɲa. Sere be ga n jo a ɲaxa ɲi curana ken ni lenyaxare ɲa. Sere be ga n jo an toxo ŋuru ginanda ken ni lenyaxare ɲa. Xa o harati di de. O harati di de. A ga na ɲa, a ga na xenpe o ga haratini di bane hibure heti, xa xiyaman kota ŋa i no tirindina, haqqu benu go di naxa i no tirindina. Sere ni kilun toxo do du batte ŋa, ko alhalanu kamma. Sere ni kilun toxo do du batte ŋa. O ren ɲaxaru be ga na hari wari sasa, lenyaxaru ɲa hay keni lenki, ga sarano mbutte murana. Lenɲugon po ga ben nan ka wa su sondon ka wante lenki. A su sondon ka wante lenki. Ke hay duna la garin xibare ne. Nanti xa kunga kutini do lenɲugo kubenu. I da mani xa nafaxa. Xa bane be suma giri nan cimme du da kani nan katu simmene. Nanti nga do ke lenɲugo sare be. Kan lenɲugo nda ho sa, kan lenɲugo nda ho ne nga ndan ke biranta ko. Yaxare su ga ti butte mure lenki, a ren ɲugo ma butte mure. Wallahi l'azim, n ta ko te ɲa ke kun. Yaxare su ga ti butte mure, sarana yaxare. Xa da tirni, ko nda butte mure le mu. A ti ni ren ɲaxare ɲa. O tuma a ra lenyaxare ku bane sara. Ay, a ra lenɲugun cara. Parce que kun condo mu ɲa kawanten. I kawanten xa ni ga kebe wutu xaso su ga di ga xeni sarana ke da. I kawanten na ke ɲa. La ilaha illallah. Saharana xunan xora an ga kebe wutuna de nanti ken xawana baga. Est-ce que hari ngana ke kaw ke, ke katun ke gana kammo, ke mani hajuna ke su. Lemme ɲanta xuna ga ke su simmana lenni go. Xa lenni xare hajunta koy. Kada hay, yaxaru benu ga hijini lenki, o dan ke waxati lagare, dunan lagare sasa. I ga ti sere su hiji sasa, ma xari tirni sere be gara hijini. I gon taxa i xalisi merono ken noxonti. A su lenni yaxaru. Lenni yaxaru ɲa kini manu hijindi. Ya kini manu dengeni umra mu. Hari nan giri nan daga taxu capital no kude nan lenni yaxaru ɲani ke su. Xa lenni ku kuyi haju suntani. Ma ke ga alhala su di haju suntani. Sondon ka wonta ko kempani ke. Keni hikima yangan xati Alla gara ke koyoy, sarna igo suyi. Dimma ke be an ke nga sugandi lemmun pilli do me naxa nanti ay Alla lenni go ɲampa junta lenni xare. Haro ga to wajuna lenni go kubenu kalle ni gondi dinantu de. Kalle ni gondi dinantu. Nga jikki ke wa ɲaano dangani rawulin taxu de. Seren ni kilun toxo do du batte nga, seren ni kilun toxo do du batte. Wallahi alazim, seren ni kilun toxo. Awa gillin ke ncugandi honu nga Allah subhanahu wa ta'ala maxa. Ke be nga Allah ɲagana lenni xare subhanahu wa ta'ala. Hakki xonna xanuyentu. Na lenni xare xanuye be ga dangani, hinne be ga dangani, Allah maxen kumay. Na kentu lenni xaren xibarenti. Hinne be gi dangani katta sarna nga. Allah subhanahu wa ta'ala waxati sunna ɲagana ke. A gantin kuma lenni xare, a gantin kuma lenni xare. A gantin kuma lenni xaren pinnanta. Tuwambala ko xempa. Wallahi tuwambala ko xempa. Kota be Mus'ab, Sa'id ibn Musayyib. Kota be tunka ɲugu nga katta, hankama ngumu nga katta, 120 jani, i ga katta debe noxondi. Hakunda sima i ra katu do mani xayi. Sa'id ibn Musayyib, tabi'ina ɲani, tuwana xore, xore, xore yani, sere tuwana xore, battana xore. I ga da sigindi birandi kota be na katu, 120 jani, xa tirni ni ra katu do mani xa batte. Jawhari yogo a ɲamaxi kagadi. I ga ti kibira Jawhari, yaxare yogo a ɲamaxa. Yaxare kena ko kanŋe ɲayi. Gadire ɲaxaren cirondi moxo be, na jikkundi moxo be, na ladabundi moxo be. Hankama lemmu bogu da batte. Nanti na wutu na kini hire ɲugo. Kebe gani hankama lemme ke no ŋa ti, a remme ke me ga kono lenɲugo ke. A ti habadi xanu ŋa lagaru ŋa gari bonondi buru hari diga moxo i ra nta xa daga. Kita habe ke da xanu, buru nanda ke tuwana remme ŋutu na kini hire ɲugo ke. Tuwana ke xam, a xa da wari nanti i re ɲaxare ke nta siri ke go maxay. Na sababu ɲa gari i re ɲaxare ke sironi moxo, i gara jikkundi moxo be. A lo ra hetina kini ke ku. A ga ma dunŋe ken da ra ga na katu 120 jani, a su yaxe ŋa ke. Xari tuwana ke ri re ɲaxare ke wutu na kini xarale ma ɲayi. A ba wada xarale ɲaxare ke kini ke ɲayi. A ga da kini kota be, ken kota dani a xarale ma ke yaxare mpana ɲan fati, le ɲaxare, yaxare ntaxa maxa. A xusan taxa i re ɲaxare ke kini. Xa Alla ri mani xa dabari, ken xarale ma be ga i tele xara tuwana ke. Gella gari re ɲaxaren kini xarale ma ke kota be, xarale ma ke maxa daga xara tuwana ke. A re ɲaxare ke an taxu, na xarale ma ke tuyindi, a yaxu konpe ke noxondi. Nan tanga tele hoho xarin paba i maxa daga lenki dangi halle. An ga hoho murnin paba su wa yere lanki. Haben darga na jikkundi, na dinan koyay. Na ɲan kitte ɲomi hoy, soro ke kitte ɲomi ne ka honna xa. Xa o ga na lahi len ɲaxarun tu nanti konun parati haqundi, xo telle modin kano a tirnina. Modin ka dun kono, kubenu ga ni soron xaramundi di. Duna su ga gili nire mulliti garni tuwaxu ŋuti kun maxa. Ku sere, soro benu ga mungu di yimmenu kundi modin ka dun kono binano. An na modi ŋalla, len ɲaxarin bane sunta maxa, nanti kitte katta ɲomini ke yi, nanti ke xa ni lenki a gi dina ɲaxentu. O mati harina sere xaraŋu, nanti kitte katta ɲomini ke yi, ke a ni dina ɲaxentu. Harati ho xore, surtout ku Gambia. Wallahi, surtout ku Gambia. Ndura wari Mali nuwayi, ma Sénégal. Modi len ɲaxaru, an ni tuwanu ɲani, tawunu ga soron xaraŋu, xo ku Gambia. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah ga no wali halan cirondi. Allah ga no wali halan cirondi. Wallahi, mona ncimme na ɲille do falle xonne. Walla xo nan continue kundu, xo yaman ko tan Allah na li be su tirindi. An ga da le ɲaxare, an ga da kutu na kiɲe sigira ke be. Nanti teppere nta katta nda katta arjanna, il faut kile ɲaxare kiten nan buganda ina. Sugandinden toxo, o yimmenu maxa ke alhala bane noxon lenki. Sugandinden toxo kundoy. Sunxaso ke di, xoronan duro xoto. Xorono kilun toxo do lenɲaxaru. Xorono kilun toxo do lenɲaxaru. Lemme heti taxandi hoyi. Sere ga xanuye ŋutu na lenɲugon cugandi kattandu i na lenɲaxaren toxo sarne xaren maxa. Sere be ga ni moxontu yimme. Lenɲaxaru ku ga ncaga nga moxo be ga ronandi moxo be gelli tukunnaxu. An ga na ken kontinandi. Hi gabe wadi lenɲaxaru ku. Allah bandunte ŋa xun cakki kamma dinanta lenɲugo kuyi. Allah bandunte ŋa xun cakki kamma dinanta lenɲugo kuyi. Bari lenɲugo kura ban jammala hakkati su. Ira ban jammala hakkati su. Inta hammintaxunu ta ɲagurano. An ga yagu kitana noxo su lenɲugo nta hammintaxunu te. Lenɲaxare ɲan cimmene kenŋa na yagu. Xamma lenɲaxare, lenɲugo, an ta ken cimmana. Do ke dangani xorono kilun toxo do duse. Kamaninga subhanahu wa ta'ala, a ga da kebe ni aya ke joppatay, ni digan xannen joppatay. Lillahi mulku samawati wal ard. Yakhluqu man yasha. Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Aw yuzawwijuhunna dhukranan wa inatha. Wa yaj'al man yasha'u aqima. Innahu alimun qadir. An ga na sere, har an ga na xibari bane, nan ta ɲaxen care lenɲaxare. Yaxe ke kamma, an ga xore makibe walla no ŋa. Xore makibe ga kutini yaxe ke kamma. Ken ni na koyayi. Sinoyi be ga xina hate ke noxondi. Tagumance wa ɲana yaxe ke kamma. Xori man kacce nga hutini yaxe ke kamma. Hakke ali nunga ni lenɲugo ke be le ke nga wari. Kahirnunga, i ti Allah subhanahu wa ta'ala, kubenu ga ti lenɲaxaru ɲana Allah da, i ku lenɲugu ŋi ke da. Man no do kunnaxa, man no do kunnaxa. Kubenu ga taxandini nanti Allah subhanahu wa ta'ala, lenɲaxaru ɲana Allah da ŋani. Hasha lillah, hasha lillah, hasha lillah. I da lenɲaxarun cugandini dambe gankaxu katta Allah, i ku ɲimira lenɲugu ŋutu. Lenki kiye, o xa hay katta kuɲayi. O ti hammintaxo ku di sare noxo. Mun nafa mure suntaxo ku sare noxo, illa maganta lenɲugo ɲayi. Amma da wari lenki. Sere nga na ɲa yimme ga nta xa hammintaxu nan na toxo. Har sere ɲimme gi raqqen pakka nan ti n ke ga ma xara xa min lemmen ke nga xara. A su kitene mani xa, parce que a ni jikki ke a wutu na su saxu lemmen ke kamma ke be garani. Hammi tana nta xa ɲina ke ɲimme ri kita nan ti n katunu courage kitana kamma nga continue ne. Nafa murunde nga. A do n ke ga konto fofo di. Ndugu kita de, a ma bagi na ndugu nan taxu lemme be ga na kelli na timmandinda. Hadamarimen cu taxuna ga ke a do. Lenɲugu nafa, lenɲugu kebe su, be su ga hammini da, i nta hammini da, i hotana su yi de. Ken ni ku nga kori kebe, i ni jike ke wutu, i ga saxa lenɲugu ka kamma, nanti n ke ga kori kebe, a ya ke nga na ra na timmani da. Ku nga na ri, ku nta xa hammini tanke nga. Mama wa sasa lenɲugon cu a su hammini mani xa, ɲa xelle mu, ke bane. Ɲa xelle mu. A ga ra yaxare kerti ta, a ga ra yaxare keroni ta, hay kina xoro bakkan ke murena denge nugu tana. Yalla nga ɲa hammin ta xum ta ke ɲa, hay kina nto xoro, parce que a ti do papa ga na ɲi me kamma i ra nta xawro bagandi. A ha simana ka ke xibaron cinin ke bana ma. Lenɲugo, be sun xawana ncimme lenki, alhala be ga kiɲayi, an na killa ga dudangani jotinta xoy. Yo xa kebe nga da ko, nda ke ko do ra wullinta wayi, nka holle munda, mpore bane le munda, ndo kubenu gani ji bane le munga, na ke wara katiya. Do ke dangani i na katu, kiringini i na katu, mungulu bakka lenɲaxaru maxa, ke sun xaso kore noxonte. Walla ɲagana subhanahu wa ta'ala, arna ɲago dangani sun xaso barakintay, arna ɲago da sun xaso barakintay. Nola garun senu, nola garan ciro. وصلى الله على محمد.